Ошо йыйынға килгән беҙҙең милләттәштәребеҙҙе, ватандаштарыбыҙҙы бөйөк беҙҙең инсаныбыҙ, бөйөк кешебеҙ, шәхесебеҙ Әхмәт Зәки Вәлиди туғандың 126 йыллығы белән ҡайнар ҡотлайым. Уның исеме башҡорт күңелендә, халыҡ күңелендә иң алама реакцияның, репрессияларҙың иң ҡоторонған сағында ла халыҡ йөрәгенән юғалмаған. Һәм уның исеме бөгөн ҡайтҡан үҙ Башҡортостанына. Һәм уның исеме, уның эштәре, уның һәм уның арҡаҙаштарының бер төркөм зыялыларҙың ил алдына сығып, пуляларҙан ҡурҡмайынса, ошо үҙебеҙҙең Башҡортостан тигән илебеҙҙе ойоштороуы бик ҙур ваҡиға, тарихи ваҡиға. Бына бында мин әйтеп киләм, әйтергә теләйем. Бына беҙҙең хоҡуҡ һаҡлау органдары вәкилдәре тора. Улар ҙа беҙҙең граждандар. Улар ҙа беҙҙең граждандар. Уларҙың эш урыны республикала бар. Беҙҙе яҡлау. Улар беҙҙе яҡларға тейеш. Беҙгә конституция тигән ҙур бөтә закондың, төп законды, беҙҙең хоҡуҡтарыбыҙҙы тормошҡа ашырырға ярҙам итергә тейештәр. Юҡ, улар икенсе төрлө. Улар хеҙмәт итә, яҡныйға, алама власть чиновниктарына, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Аны хәҙер һөйләп тороуҙың артыҡ кәрәге юҡ. Мин нимә әйтергә теләйем? Бына конституция тигән ҙур закон бар. Рәсәйҙеке лә бар, Башҡортостанда ла бар. Кем ул власть эйәһе? Кем власть хужаһы? Кем власть сығанағы? Единственный источник власти – это многонациональный народ России. А те, кто выступает против народа, кто они такие? Увы, они будут, к сожалению, не знаю кем. Сказать я не могу. Бына мин оҙаҡ хәҙер һөйләп тормайым. Бына Фаил Алсыновты әллә ҡасанғы административный нарушение булды ул. Административный нарушениены бер юл буйына Россияда итә алмағандар хәбәр. Единственное, он что за хулиганские, может быть, какие-то дела, он мог быть оштрафован. Так, так. Так, значит, это что хочу сказать. Бына был егеттәр беҙҙең молодцылар, афариндар. Уларҙың ҡулында илдең киләсәге, халыҡтың киләсәге. Башҡорттың бит инде республика бар һәм һәр ваҡытта ла буласаҡ. Башҡорт халҡы 1000 йыл элек булған һәм ул киләсәктә лә буласаҡ. Шуға беҙ иң мөһиме беҙҙең артыбыҙҙа беҙҙе һаҡлай закон, беҙҙе һаҡлай конституция. Ҡурҡаҡ булырға ярамай, провокацияға бирелергә ярамай. Бөтәһен дә закон нигеҙендә эшләргә кәрәк. Беҙҙе егет ағайҙар, егеттәр, ҡыҙҙар, апайҙар йыйылып һөйләшергә, йыйынға йыйылырға, русса собрание тип атала. Конституция хоҡуҡ бирә. Бының өсөн бер кемгә лә ғариза яҙырға кәрәкмәй. Бер кемгә дә алдан әйтергә, бер власть менән дә аны килешеү кәрәкмәй. Әгәр ҙә беҙҙең йыйынға йыйылышып һөйләшеүгә, кәңәшләшеүгә власть ҡаршы килә икән, ана унда аҡ йортта ултыралар. Уларҙың аттарын от ҡапҡан. Аңлайһыңмы? Сөнки улар урлашып, илгә хеҙмәт итмәйенсә, халыҡҡа хеҙмәт итмәйенсә, үҙҙәренең кеҫәләренә ҡайғырып ятҡан власть менән. Ваҡыты етер, уларҙың артынан шул уҡ бына ул егеттәр килерҙәр. Шуның өсөн әйтәм, бөгөн йыйылабыҙ хәҙер. Йыйыла торған урын бар, һөйләшәбеҙ, һәр кем сығышы һәр райондарҙан килгәндәр. Алдан уҡ һеҙгә рәхмәт әйтеп ҡуям. Беҙ бер нәмәнән дә шикләнмәйбеҙ, бер нәмәнән дә ҡурҡмайбыҙ, бер төрлө закон боҙмайбыҙ. Шуның өсөн хаҡлыҡ, хәҡиҡәт беҙҙең яҡта. Ә халыҡҡа әйтер һүҙебеҙ бар. Халыҡтың власҡа әйтер һүҙе бар. Әйтәбеҙ. Мотлаҡ әйтәсәкбеҙ һәм ил президенты Путинға ла яҙып ебәрәсәкбеҙ. Шул уҡ беҙҙең башҡорт власының нисек алама булыуы тураһында. Беҙ иптәш Владимир Владимирович Путинға яҙасаҡбыҙ. Бына ул власть башҡорттарға, Башҡортостан халҡына кәрәкме һуң? Кәрәкмәй беҙгә бындай власть. Кәрәкмәй. Кәрәкмәй бындай власть. Шуны яҙып ебәрәбеҙ. Алығыҙ беҙҙән уларҙы. Кәрәкмәй был башлыҡ тигән нәмәкәй беҙгә. Ул башлыҡ түгел. Аңлайһығыҙмы? Мин гражданин Российской Федерации. Имею право критиковать любую власть, в том числе власть Хамитова, который фактически вредит своему народу. И имею право критиковать. Дано Конституции право говорить, что он неправильно поступает сегодня. Понимаете? Я им специально говорю. Булды, рәхмәт. Давай йыйылабыҙ, матур итеп һөйләшәбеҙ, ҡарар ҡабул итәбеҙ. Аймаҡтан килгән йәмәғәт эшенә общественникка бирәбеҙ. Әҙерәк шиғыр һөйләп китә. Һаумыһығыҙ, башҡорттарым, ҡорҙаштарым. Бөгөн беҙ ҡурҡыу белмәҫ, бөйөк Салауат батырыбыҙ эргәһенә йыйылғанбыҙ. Батырҙар үлмәй, улар шәһит китә. Уларҙың рухы беҙҙең халҡыбыҙҙа, тарихыбыҙҙа мәңге йәшәй. Рух үлмәһә, ил үлмәҫ. Бөгөн бөйөк башҡортобоҙ Әхмәт Зәки Вәлиди туғандың хөрмәтенә йыйылғанбыҙ. Аллаға шөкөр, беҙҙең батырҙарыбыҙҙың рухы йәшәй һәм йәшәйәсәк. Мин Бөрйән ырыуы башҡортомон, Алдар батыр тоҡомо. Һүҙемде дауам итәйем. Салауат 2 йәшендә, йәшел ҡанат бүрке башында. Булған ир, һай булған бригадир, 22 йәшендә. Бөйөк ғалим Әхмәт Зәки Вәлиди туған, киләһе быуын халҡы исеменә аманат итеп ҡалдырған. Динегеҙҙе һәм телегеҙҙе һаҡлағыҙ. Динһеҙ бер ниндәй ҙә халыҡ юҡ, телһеҙ милләт булмай. Шуға ла халҡыбыҙҙың бөйөк шағиры Салауат батырыбыҙҙың ырыуҙашы Рәмит ағай, теле юҡтың иле юҡ, иле юҡтың кеше булырға ла хаҡы юҡ тигән. Ил бөтһә, тел дә бөтә, тел бөтһә, халыҡ та бөтә, милләт тә юҡҡа сыға. Беҙҙең телебеҙ бер телдән дә кәм түгел. Һаҡлайыҡ телебеҙҙе, ҡәҙерләйек, илебеҙҙә йәшәйек. Тағы ла шул уҡ бөйөк шағир ул нимә тип әйткән? Һәр башҡорто минең йырсы булыр, атланып сыҡһа тауҙарға. Һәр башҡорто минең батыр булыр, ҡорал алып сапһа яуҙарға тигән. Бер-береһен батыр тигән ил йәшәр. Беҙ бөтәбеҙ ҙә батырҙар тоҡомонан. Һәр берең шәжәрәҙе ҡарағыҙ, әҙерәк кенә өҫкә менһәгеҙ, унда батырҙар. Беҙ һәр беребеҙ ғалимдар тоҡомонан. Әҙерәк кенә шәжәрәне өҫкә менһәгеҙ, бөтәһе лә әүлиәләр. Беҙ ябай халыҡ түгел. Беҙ рухлы халыҡ, беҙ ҡурҡыу белмәҫ, ата-бабаларыбыҙҙың йәнен тәнен аямай, аманат итеп ҡалдырған бөйөк шанлы тарихыбыҙ бар. Башҡортомдоң азатлыҡ һуғыштары бер ваҡытта ла еңелмәгән. Урал Юлаев еңелмәгән, тулыһынса Башҡортостанда азат иткән, башҡа илдәрҙә азат иткән. Әммә ләкин беҙ ул ваҡытта азат булғанбыҙ. Унан һуң да бер ваҡытта еңелмәгән, килешеүҙәргә килеп кенә беҙ бына ошо хәлдәргә ҡалғанбыҙ. Бөйөк Салаватыбыҙ, батырыбыҙ тыуған иле Уралын яуыз дошмандарҙан тулыһынса бына тағын ҡабатлайым, азат иткән. Пугачевты ҡулға алғас, уны язалағандар. Әммә ләкин Салаватты язаларға батырсылыҡтары етмәгән. Әгәр улар Салаватты язалаһалар, империя юҡҡа сығып, тупраҡҡа әйләнер ине. Салават батыр тағын әйтер һүҙҙәрем ошолай. Беҙ Салават батыр ҡайҙа икән дә белмәнек, уны көслө һаҡ аҫтында алып киткәндәр. Әммә ләкин 200 йылдан һуң ғына беҙ уны ҡайҙа икәнен белдек. Тарих барыбер үҙенекен әйтте. Бына бөгөн мөмкин булһа, бына Салават батырыбыҙҙың беҙгә арналған аманаттан әйтеп үтәйем. Салават батыр яу, заманалар булған элгәре, булған илдең батыр улдары, баш итмәҫлек эштәр эшләгәндәр, бөтә ғаләм белгән уларҙы. Ғүмер буйы йөрөп яуҙарға, йыйған улар һанһыҙ дуҫтарҙы, ҡурҡмағандар, йыйған улар, еңгән улар бик күп батырҙарҙы, ҡырған улар һанһыҙ дошманды. Ҡурҡмағандар улар сихырсынан, аждаһалай уҫал яуыздан, Йәнпәрейҙең мәкер хәйләһенән, йылан сәсә торған ағыуҙан. Рухым күтәрелде минең дә, эйәрләнем мин дә атымды, дошман сафын тармар итергә, изге яуға уҡтай атылдым. Мин ҡыйраттым дошман сафтарын. 300 дошман һөжүм иттеләр.